Sayğılı dostlar, hoş keldiñiz bizim kanalımızğa. Menim adım Hatice. Bugün biz yapacaq cevizli qabaq tatlısını. Er şey pek qolay ve pek lezetli. Biz başlaymız. Başta biz tavaya qabağı qoyacağımız. Soñ üstüne şeker, soñ soñ cevizni sepetemiz. Tekrar qabaq, şeker, ceviz. Eñ soñda sarı yağnı qoyacağımız. Men başlayım. Eke men pek yavaş yapayım, soñ ise qaştıracam, er şey yanında qoyacam ve azır olacaq. Kene şeker qoyacaq, soñ ise ceviz. Mümkün endi sarı yağ qoyayım. Balçıqlar azır. Eñ soñunda qoyamız yarım yala suv. Üstüni qapatamız ve fırınğa qoyamız. Üstüni endi folganen qapattıq, endi fırınğa qoyamız. Cevizli qabağı tatlısı endi azır, aş tatlı olsun, balaçıqlar! Sağlıqnen qalıñız! Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri o bizim tilimizniñ baylığı.